Malɛ cä inär. Mi naan cä ben bakä cä kulɛ jɔɔc ɣöö cä video cä jɔwdɛ cä mi̱i̱dɛ kuecä. Ba yɛ ben ŋa̱c bä la ɣöö ci thaak cɛ wä. Kan time kan jɛ kɛ ɛn yuɔt ɛn rɔɔn in te nyiŋ tekɛ tɔ̱ɔ̱cɛ. Gua la jɔwdan dɔŋ bäkä. Bakɛ jɛn duŋ ka rap ni kɛn pi̱w ca ŋuɔk tɔ. Cäŋ yɛ pan mëë cɛ jɔɔc ɣöö ca buɔl ca käp a kɔn. Ci nɛy ti ŋuan ci kɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö a buɔl kua nyuɔ̱ɔ̱r cual jiɛn thi̱n. Kiɛ jɔk kiɛɛr ɛmɔ kɛɛliw mi cɛ rɔɔdɛ lot. Thilɛ bar mi dee go̱o̱r thi̱n dee ku nyuur kɔn thi̱n kɛ ɣöö ŋäc kɔn bɛr ɣöö ciɛ gui̱diɛn. Lɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ car ci kɛn ta̱a̱ bi wä luny jɔk kɛ jɛ ci kɛn bi ŋa̱c. Ca wee jiath kɛl. Mi ca jɔk la lat kɛ jɛ dee kibri̱ni ti cuɔp kɛ ki̱ni. Ni la wä dɔp kibri̱ dee kɛl mi ca dɔp. Dee rup kɛɛliw bä derɛ waŋ. Kiɛ dee jɛn ti ki̱n bä derɛ kɛ waŋ. Ɛ kɛn ciɛ cɛr bärɛ tiɛ. Köl ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ car la mi muny muny. And then bɛ riɛk mi di̱i̱t bɛ wä nööŋ kä kɛ. Kiɛ bɛ nɛy diaal bä bɛ kɔ wä nööŋ riɛk ɛn wɛy. Kɛn ci kɛn car yɛ mi lɛ raan car bi raan duɔl car bi car bɛ lu kueŋ thin. Bɛ la kɔn guic thin kɛn ɛn kueŋ lɛt. Thilɛ jɛ kä bɛr bɛ la bɔn duɔr kä kɛn tɛm bi kɛn lat ɛn tɛ immediately. Ala jɔw dini mɛ. Wëë kä yɛ in ciɛ man kɔt kɔn dɔŋ te kä Gambɛlɛ. Wëë kä ciɛ man kɔt kɔn dɔŋ te kä wardan Nuɛri diaal kɔn. Kɛ ti ti thɛl mɔ kan tacɛ kä kɔn, kɔn ciɛ nyɛ ruacɛ ti ti la te kä media thɛl mɔ kɛn ɛ ladɔ. Thɛl mɔ kɛn ɛ ladɔ. But kɛ kɔn cia nɛy kuɛn kucä cia nɛy kuɛn thin ɔ. Ku tin diaal i̱ ci nɛy kɛ lat ku kɛ lɛ wee bänä te one by one. Kɛ mëëdan ɣöö ca ti diaal i̱ ca thar yɛn kueŋ rɛy bär ca wi̱cdiɛn ca kulɛ riɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac thin ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö wec ɛmɔ wec ɛ jɔɔc ɛ ca kuak diaal muktaap diaal. Tin buɔ̱m buɔ̱m diaal tin kun a lɛ jak ɣöö cäŋ na lɛ ji̱ rɛɛk ca kɛ wä kueŋ kui̱ kɛl. Wec ɛmɔ ti kɛ politic mi lɛ rɔɔdɛ thin. Kɛ ɣöö thilɛ wec mi la wecdun mi nyuak yɛn ɛ kɛ na. Mi dee kulɛ wiaa ɣöö kɛ ni yɛ thiŋ duɔ̱ɔ̱rä ci thiɔl cɛ kulɛ duɔth thin ba yɛ ka̱m thecdɛ. So ci na ruac thin. Ɛn tämɛ ca jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Ɛn tekɛ ka̱r rap min cɛ jɔɔc ɣöö ca put. Mi cäŋ tëëkɛ ram mi go̱o̱r operation kɛ emergency ba ka̱r rap ɛ dee ba jek nɛ. Dee raan rɛɛt kɛ pathareni. No. Cäŋ tekɛ thi̱n bä kɛn generator ni go̱o̱r kɛn mi cuali gas. Gas ba jek ni ba jek kä Gambɛlɛ. Ca duɔ̱ɔ̱p ca thar gɛk kɛ bär. Ta̱a̱ wuni bi na ɣɔl kɛ ŋu. Bɛŋni bä ti kɔn in tɔ̱ kä kɛn wardan ni Nuɛri, sorry. Internet la lɛt kɛɛl kɛnɛ karaba. Of course, ci ti diaal cikɛ jiɛk. Kɛnɛ mɛ ɛ pursadan. Ɛ pursadan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn lɔcdan dee kɔn ku la̱a̱t kɛ bär. Ɛ mi tëëkɛ gua̱a̱m wä kɔn thi̱n kɛ kɛ dee kɔn kuɔth thi̱n. La kɛ pursa mi di̱i̱t. Bi ŋän a loc kä diaal. So yɛn go̱o̱r bia lɛ thi̱n la ruacni diaal kɔn dɔ̱ŋ ca lat intellectual i̱ bär. Cuarɛ kɛ guic lat i̱ tɔt. They really mean it. Ko̱r ɛmɛ kɛn kɔn mɛn lat ni wän kɛ kɛ ko̱ la nakä ni kɔn. Ɛ jɛn ku kɛn la wä to. Ku kɛn lɛ lar to i̱ yɛn i̱ nyuur yɛn lɛɛnda. Mi thiɛn kɛ pi̱i̱ kɔ baaŋ. Läk lëykun kɛ wal kɔ. Kä dee yɛl randa dee yɛn näk dee yɛn guic ɣöö i̱ bia wä ni baaŋ for free really. Bara dan ŋa̱c yɛn. Kuɛ la gaat Nuɛri dan di ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti gua̱a̱r ti tekɛ position ti Ti lany kɛ position dhol bärä daan. Kä kän yɛn kɛ nyuɔ̱th nhök. Kän yɛn kɛ jiök i̱ lia̱a̱dun i̱ jiäkɛ. But ci bär ci kɛn gatdiɛn ci kɛn nyuɔ̱th nhök kä ci kɛn ko̱r gatdiɛn ci kɛn a tɛɛr. But anyway, ciɛ time. Ko ba la lan tin ci wä jɔk. My message wëë kä nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la di̱t Nuääri. Tin te kä wardani Nuääri, especially di̱t Gaa-jaak. Amäni ɛn nɛy ti kɔn ti li̱eŋä bä wa ti kɛ kua̱r ti pen kɛ na ben ko̱ri, pen kɛ na thɛr biɛli. I don't know mi kuël a beginning ko̱r kiɛ ta̱a̱ mɛ wä ko̱r kɛ mi lɛr ɔ. Ala yɛn ciɛ maani Nuääri kɔn ciɛ nyi ruac. Bi nɛy ruac bi yɛn kɛ wiaa tim lɛr. Bi nɛy ruac gua̱a̱ pay nɛy kɛ la̱th thi̱n bia kɛ ignore, but bi gua̱a̱diɛn bɛ wiaa bikɛ. So bär ci kɛn ko̱r ŋuɔk. Kä ko̱r ɛmɛ thiɛkɛ la cuarɛ jɛ lɛl kɛ la̱t nyin kɔn di wun. Kɛ bär ci kɛ lät la wä kɛ nɛy ti ci ŋiɛth dhan ci kɛn rui̱t. La ŋäc kɛnɛ duŋ Nuäärɛ la yio̱wä. Kä yio̱wdɛ ɛn ɛmɛ ba kɔn lat kɛ thara mi di̱i̱t mi ci kɔn li̱eŋdɛ bi nhɔk gua̱thni kɔn diaal. Ɣöö te ti te la ruac ti tämɛ kä video in te ti la lap ka yiey. La raan wee ci maarɛ. Mi wee wä yio̱w ɛn ɛmɛ ɛ bi bɛr bi connection diɛ naŋ ko te kɛn kɛ ɣöp ko i̱ yɔk kɔn jɛ. Bi bär bikɛ kathara mi di̱i̱t mi ci kɔn li̱eŋdɛ ci kɔn bi nhɔk bi kɛn a la̱t bi gua̱a̱ni wee wi̱dan te ji̱n ɛ yɛŋ bɛ kɔn naŋ run diɔ̱k. Canɛ la̱t ni lätdɛ. Mi tëëkɛ ŋuɛnɛ ti ci lo̱ckiɛn dɔ̱ŋ kɛ kui̱ döör kua ka a la̱w yɛn di̱t. Ɛ nyɔk go̱o̱r yɛn ɣöö bia kɛ organize kɛn gaat. Ɛ kɛ cia pur rɔɔdiɛn i̱ ci ko̱r ben bi ram rɔ yuth wut duël man, bi ram rɔ yuth wut duël man i̱ yɔ ca ko̱r ca wä tɛɛr. Bikɛ luny jɔk. Tuɔɔkɛ jɛ ni thuk tiecni, bia ŋuɛni bia kɛ kuany ni thuk tiecni, bia kɛ kueny kua̱r ni thuk tiecni. Ɛmɛni mɔ bia kɛ ben muɔ̱ny ni kɛ ram mi bikɛ li̱i̱t nhiamɔ. Gua̱a̱r ni ram mi wä li̱w waŋ köör kä ram mi dee bä naŋ ni jɛ piny. Näk piny cɛ gua̱a̱. Kä min te thi̱n ɛn te ɛ bär ɛ jɛ näk piny. Ɣöö kɔn thilɛ mi lɛn kɔn ɛ lip. Bär cia nɛn ɣöö ca kɛ päl ta̱a̱ ka a buɔl kɛ mäckiɛn diaal, ŋäc kumɛ jɛ ɣöö bär ci kɛn ko̱r ŋok kɛ mäckiɛn diaal. Ɛn ci buɔc cɛ ko̱r cɛ ja ŋok ni ba̱a̱ŋ. La ŋok jɛ ko̱r tëëkɛ ram mi te thaarɛ, tëëkɛ mi te thaar bär yɛn Nuääri. Bär tëëkɛ mi te thaar yɛn. Kɛ mi thilɛ mi te thaar yɛn. Ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ci kɛn ɛ plan kɛ long time. But kɔn la kɔn ti diaal a gäi. Ya tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal. Ɛ walɛ mi canɛ jɛ ku jek ɣöö banɛ ruɔ̱n ɛmɛ banɛ jɛ ri̱i̱t. Banɛ wä ni kä 2026 lat kɛnɛ ɣöö i̱ ko̱r bi kɛn ɛ moc pek ɛ kɛ naan wä kä ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t. Canɛ jɛ lɛl. Let's do it. So yɛn gua̱n di̱i̱ni tin te wi̱i̱ni. Go̱o̱rä ɣöö bia wi̱dun bia kueŋ thi̱n. Kä yɛn kua̱rä kɔn te wi̱i̱ni bä. Go̱o̱rä ɣöö bia wi̱dun bia lɛl thi̱n. So kɔn ci go̱o̱rä ɣöö banɛ wi̱dan banɛ ji̱ yua̱a̱t piny. Thilɛ kumɛ mi rɛy na kɛ bär kä thilɛ kumɛ mi luk na. So nɛy ti ca tiam tɔ bi kɛn wec bi kɛn naŋ. Kɛ bär jɛ jɔɔc ɣöö leadership diɛn i̱ cɛ fail ni ɛ yɛn bä dee yɛn kɛ ku tɛɛr alɔŋ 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 a ko̱r kɛ kɔm dee cu ben kä kɔn. Dee cu ben kä kɔn mi canɛ jɛ jek ɛ kɔm in nhiam ɛ canɛ ku ben kui̱ny ni lätkɛ. Kä dee cua ɣöö te ni kɔn kɛ riɛk kua jɛ tɛɛr alɔŋ panyɛ la ɣöö kɔm a ku ben ni kɔn kɛ go̱o̱r kɔn ni jɛ. Banɛ jɛ lɛ ben nɔn ɣöö banɛ Gambɛlɛ banɛ jɛ ruac. Kɛ run tëë ti jɔk tëë ti jɔk mi la bo̱o̱th ni Nuääri ci lia̱a̱ mɛ ca di̱i̱dɛ. Bärɛ kɛ lɛ wä piny. Ɛ kɛ lɛ wä piny. So nɔmɔ jɛ ruacdä mi bä kä ŋä ɛ message mi kamɛ ni jɛ di̱t kä ɣöö kua gaat kua kä organize. Ɛ kɛn ko̱r kɛn ci tɛɛr ka cuay muɔcɛ kɛ kɛ leader ti bi te wä nhi̱kiɛn. Kɛn ɛmɛ a ca lɛl.